Ja, bist du nur auf? Was heißt denn da noch? Schon wieder. Es is 8 in der Früh. Sag einmal, wo warst denn du? Ja, mir haben am Fasching nur eingegraben. Das is um 12 Mitternacht, dann is der Fasching vorbei. Ja, aber net beim Hermann. Der Franzi, der Spitze und nur ein paar haben dann noch beim Hermann an die Keller gegangen und dann haben wir noch ein wenig geratscht. Eher zwitschert, tät ich sagen. Sag einmal, weißt du überhaupt, was heut für ein Tag is? Ja, ja, Aschermittwoch. Und? Und was? Valentinstag, du Bsuffers, wach gscheit, du Bsuffers. Wennst wenigstens Blüme dabei hättst. 10 Veilchen, ne? Frisch vom Hermann seinem Hochbeet. Hochbeet. Na, ich frag lieber net. Untersteh di und sitz di in dem Zustand am Frühstückstisch hin. Ab. Steh di und sitz di an dem Zustand am Frühstückstisch. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.